Maogma dangan mabalaog na Pasko nin pagkamundag sa saindo gabos, sa saindong mga pamilya, mga katood, mga katrabaho, sa lambang saro. Sa panahon na ini nin dakulang grasya, sa paoro-otrong pag-alok ko saindo na magbikol kita, sabayan nindo ako ngunyan sa pagbasa sa satuyang sadiring tataramon kan rawit-dawit pamasko na The Star of the King kan Hesuitang si Padre Horacio de la Costa. Lugod, magin mga bitoon man kita para sa satuyang kapwa, para sa lambang saro. An bitoon kan mga hade. Sa hiling ko, an tolong mago, bako man nanggad nang mga Persiano. Mas marahay pang isipon na naglayag sinda poon tigawon, tanganing an apod saindang simbagon. Dawa pa ako ngiritan o dai oyonan kan mga historiador na bantogan, an tolong madonong dai ko bubutsan na sinda gikan sa sakuyang banwaan. Ata kun ako saimong hapoton, ta si Melchor hade kan Kabusaw, si Gaspar iyo man sa Ligao, dangan ki Baltasar man an aroroy. Dai kita magtusayan, maglakaw-lakaw kita sa tinampo sa Kapaskuhan. Sa itaas kan suyab ipapahiling ko saimo kun haen an bitoon na hinanap kan mga mago. Sa tuktok kan mga pangadyi, sa kakaogmahan sa kanto, mahihiling mo nanggad saka ika matubod. Ta kan an katubigan dinakit ninda otro, hale duman sa Betlehem na abang rayo. Nawara ninda sa dagat an mga kamelyo, ay ta nalingawan pati an Christmas tree, alagad para saimo asin sa sako man, saindang balon an hilom kan bitoon. Maogmang Pasko nin pagkamundag sa saindo. Ako si Vic Nierva. Madi na, magbikol kita.